It's Mr. Charlie, bunaithe ghearrscéal. My name is Charlie le Thomas Brodkin. Hello, it's Mr. Charlie session. Agus hí sé síos san lé stóil ard an bhar. Rugh dearú na híthe bé d'ard orm agus fagad tú leam déanam agus de heola fóin. Seans dón siise go borb, agus thug sí suimín nó na gline a bhí rimpi. Is costumar rialta an seo mé. Gacaithe ine le bhliain anuas, agus tiglam a insiadit go déama bhaile I méana. Well, mar hús, níl flean agam tú a cheannachan a bhaile. Ní hé an torta na sin mé. Agus mar le sin, níor leir tú lam riú hana. Má saola go nearna tú, bhéú difar fón agam a bhadó hin, agus a maile sin bhéthe an rálam. Gar sí, suimíní sí a saoháin ágáil an tat, ach dad sí a stóil. Anis cowboy, tóirtha mé uair amháin dit, be sport agam ag éisteacht le a huid seafó. Okay, session, agus thug sé nád den lena an dá gline a lína a ríis. A caithfidh mé a rá leat gúil coppla rial agam. Ghearrscéal ard. Rialathe. Siad tú tíomh leam gan heirú. Deirtu go dána go dóirthaí mé menam agus mifar fóndait, agus go deití mé an rá leat. Ordaíonn tú dam na rialathe a ghlachu. Cén fá an dóigh leat nach seasan suas agus an deach a ghartú I dé. An fear bar ag caint. An bhfuil an duine se choras teachart. Tóg bog é Joe. Tá Charlie an seo a dhéal ag fiafrí menam. Tá méid buint silt as an chórá. Thig Joe cad a bhí siúil, agus déal sé an bhar. Anis cowboy, cad a heran ort a cheapú nach dréichí mé tú. Mar rinne tú gáire. Rinne mé gáire siise, agus íomh a haig. Bhí mé gáire fuat, ní leat. Ag an am chéana gáir tú, agus is barálam sin. Cad iad na rialathe mar sin siise ag fanóid faoi. Ní dotha gan leacha mé leo, ach tá mé fisrach. Riala héan, caithfidh tú a thuiscint go bhfuil meas agam ort, agus gur fiú go mórdait sim a thar anam. Ní mórdait a bheith carram leam. Tá mé sásta níthe a ghlachu mar raigre, ach má sé an freaga béart danam agus de heola a thuirstam. Agus riala dó, má éiríonn nam danam a thós béart de heola a thuirstam. Fan, seans go leanaí tú ag tós go deocha tú an anam cheart. Tóirthaí mé trí chealbait. Tá sé sin sásúil, agus leisíad láha. Susan sa Charlie. Susan, canna sa cheapá in anam dé go méo a lehéid danam orm. Bhí Susan a cailín álinn dar bhfuil mé léí riamh. Nach bhfuil an ceart agam, níl cowboy, seans a dó, dála an scéal, cad thuige gur feachtú ormsa. Tá réise cailíní dóúla sa bhar an seo, chuid bhaid acu níos dathúla ná mise. Is brá leam gur éir tú sin orm.
Nu a bhí mé gem líana díis, bhí ma hiistí ag lorach ceapach talún le teach a thógáil. Tháinig an gníomhare a stáit a gár orthu agus cén bhaintse tá ag an scéal sin le rud a bé. Bíú féine agat. Tásúil agam nach leanaigh tú ag choristeach orm agus muid ag siúil amach le chéile. Lig dom leanún se ré. Bhí roinnt siú ina leor aige. Is féidir leom mar sesin na písaí talún go léir a thaispáintíomh más míon libh, nó béidir go mar libh an ceannas fearr a eicáil inis díreach. Agus bin mar a hála. Thóg siad an teach ag an anad sin, agus tá siad an go fóil. Déach Charlie orthaí. Bhíú ma hamas, ma bhealach a dhéanú thar timpeall an bhar, agus lóirt le dóthain chalíní, ach fioch mé an chalínas fearr. Ní fíor focail uait, is bréag é. Fíor? Feici tú an teach nuair a hagann tú ar cuairt an bualadh le mo hismeóirí. Ramis. Níl sim ag an bualadh le de hiistí. Tá tú ag géirí an dalú malú go chorm. Cén fá go beach an tasa cowboy. Mar tá tú an rálam. An ráleat? Níl aithne agam ort. Cad a thugann ort a rá go bhfuil gan agam ort. Well, nuair a bhí mé sa bhean scoil Lára. Lára? Ní me se Lára. Cá bhuair tú an tanim sin. Hí Lára in aice leom ar scoil. Ba halín teasa í, agus ní ra meas ard aici orm. Ba ledín beg bídeach mé ag an am, agus ba bheag sime a bhí ag aine dé na chalíní anam. Bhartaí mé iad a bhealú le féirí ní bega, mil seáin, seaachláid agus a rille. Dinis mé dóibh thóthálinn a bhí siad, a gcuid gruige, gcuid éadaí, agus mar sin de. Le himacht abisre, déirí cáirdeas adrin. Han meas a hathu a galín, caithí duine a bheith deas lág léi. Caithí tú a thaispáintí, gur duine specialta í. Sin mar ampraí an dad le mo bhóthir. Bé an méid sin léirdit nuair a bhuaileann tú leis. Má bhuailim. Ná bíú áras ort, curthaí mise hiige, tóirthaí mé bláhanna dit, tóga mé amach tú gacaige ine. Scrihí mé dána gráthagad, canhí mé a ráin grádat. Níl uim go dtití tú an rálam, tuisc gur mé le patracht, ach tuisc a bhfuil a isagad gur mise an lean an dit. Tar éis de héthar go léir, nach bhfuil an chans an go siúlhí mé amach an doras. Cad a dhéanfaí tú an sin, an ruithí tú I mo dhé. Ní ha, déanfaí mé mar a rinne maithir. Feicim go bhfuil scéal eile agat ar mhór de hanga. Nuair a bhfuil maithir le mam den chéad uair, hí trúr chalíní eile in éanach léi. Hí sé ag gabar a gafe ag an am, thuí sé suasaici agus dír sé a hanam. Dúirtí sé. Tá bá agam le do bhóthir hena féin. Chlaíonn dad a cheann. Dinne sé dí go mé a hanam aige lua nó máil. Bhí sé sásta mhuil a dhéanamh. Maidir le mam, bhí mín aici a hanam a thabhairt léireach, ach bhí sí roimhéasach. Ach til sí ar a cheafé gachra lá a níos sin. Rinne an bheirt cadre,
agus córá ach níor ír sé a hanam uirthi. Bhí sé ag tinú leis ach bhí sé ag fannacht uirthi. Faoi dhearú, mharsfeáil sí isteach sa hafa, hiúil sús hiige, Mary Ann is anam dom agus is miandam siúil amach leat. Agus bhair siad faoi hanas ó hin, trocha bliain. Agus tuchaí mise arás an seo gach ihe ine, agus be scéalta eile agam dait. Áil ma iad, be mé sásta fehu. A cogad mé seo. Is minic a deir ma mháthair gur trú léhi nar inisí a hanam an chéad lá. Scéal iontach aisteach. Monica. Caithfí gurb é sin denam. Monica is anam do ma dhearafar, agus níl aine ar dón níos cinálta na í. Inis tam fí Monica. Is scéal é sin den céad hinne eile. Tá brónarm cowboy, ach sin é an tríú bhagta. Sin dearú an chórá. Mar a dúirt mé, nílam an seo an búlú le héine, fiú daoine le scéalta simúla. Le sin déirí sí, hús ag Joe an fear leanna, agus thug an carta creidmheas a dó. Scuirí sé hanam ar an adháil, chréitní sí a deach, agus amach an doras léhi. Bhí malgú gaiire ar Charlie, mar bhí is aige, go deacu sí arás ihe eile. Bhíh Charlie arás fásta. Hey there, cowboy, sa Joe. Tá rud an seo dait. Deag Charlie ar an adháil. Chantaí é, sa Joe. Le Charlie an nóta. Mary Ann is anam dom owl do mháthair. Cur scart orm agus inis scéal eile dom. Faoi nóta bhí iver fón. Lug Charlie an deach, thug sé an fón as sa fóca agus dhílí sé.